табалмаса универсал синема деп жазса чыгады. Дым табалмайса биздин YouTube-та канал бар, содан көрсүн. Ал келинкелерибиз таяр мекен, тойду баштайык. Рупат, Нилупар, тойларыңыз кутлу болсун. Камера. Берекелі. Әуелім бар. Ассалаум алейкум. Hürmetli bugünkü toy iyileri, tağı da toyga gegen bärşe toy konakları. Bärimizge bugünkü basanı batırgan toy tağı bir merti kutlu mübarek bolsın. Bugünkü toyumuzdun keşesine koş gelip siler. Kudayım kelgen kademlerinizge güller bitsin deyimiz. Al indi jası ülkün ağalarımızdan, apalarımızdan orksat bolsa, kelin köylerimiz tayar eken jaslar toyun basasak. Olay bolsa, Bärşemiz birgelikte jaksı niyet kılıp, kevillerimizde köterip, mına dizesi ağırmaytığın konaklar bolsa, ana oturgan 95'nin jigitlerine kusap, orlarımızdan tık durup, moyllarımızdı özeraga 180 gradska berip burup, eki bilegimizdi türüp, şapalaklarımızdı urup, ötirke bolsa da ırşıyıp külüp durup, kelin kevillerimizde karsalayık. Marhamat, Rupat, Нилуфар, сіздерді бақыт той кешеңізге мұрат етеміз. Тойларыңыз құтты болсын. Ведь с тобою так прекрасен адам. Ты моя алем. Ведь с тобою так прекрасен адам. Без тебя нету жизни. Без тебя нету света, ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Рупа!
талмасын, ал енді жігітлер қызлар, ортада ешкім қалмасын, отырып алайық, жайғасып алайық. Әжайып сахналық көрінісіменен тойымыздың көркіне көркін, сәніне сәнін қосқан Нилу Денс топарының көз зал қызларына да бір қол шапалақ. Линда Денс, Линда Денс. Соң үшін Қарақалпақша қойып керек та атларыңызды. Ал кеттік. Берекелі, ал бісімілі, бісімілі сөздің басы, сәлем сөздің анасы, алдыменін амаласы балады дейді, әдепли елдің баласы. Олай болса, ассалауму алейкум, тағы да сәлем бердім, сәлемсіз сөз басламайды дейді, әлемде ешкім. Хармысызлар, бүгінгі той бастап атырған, о, қабасан, ағаларым, апаларым, бармысызлар мына тойға келген қонақларым, әр қашанда сәлем беріп, амалық есен сорасады, тілі жалпақ, қара қалпақ, ортада тұрған тамада, той баслаушы, қалли көлші, мұрат деген балаларың деп, тағы да ассалауму алейкум деп, сәлем бердім, үрметлі қонақларым. Рахмет достар, тойларыңызды қайсын, мінекі достар, бүгін қалли көлді ел атта, Қабасалылар әулетінде үрметлі Нұрлыбайдай атамызбенен Ұзақбайдай аталарымыздың Бердақтай ағаларымызбенен Сағынбайдай ағаларымыздың шаңырағында бүгін мінекі үлкен қуаныш, үлкен мақтаныш. Себебі ата-аналарымыз кеше ғана кімісі ұлын ұяға, кімісі қызын қияға қондырып, бүгін перзентлерінің бақыт тойын тойламақта. Біз енді ортамызға той төріне, дастырханның басына, микрофонның қасына екі жастың бақыт тойын салтанатты түрде ашып беру үшін ата-аналарымызды мұрат етсек. Қарсы алайық, бүгінгі тойдың иесі, дастырханымыздың төресі, ұсы қуанышты тойдың иесі, ұрпақтың үлкен атасы, тағы да әжесі, үлкен мамасы, Нұрлыбай жасы үлкен атамыз. Амангүлдей жасы үлкен анақанымыз, тағы да күмістей үлкен анамыз. Арқа сүйер Асқар Таудай әкесі, Бердақ ағамыз менен аналары Алмақан апамыз. Айдай келініміз Нилупардың үлкен атасы, үлкен құдамыз Ұзақбай атамыз. Үлкен әжесі Қамида жасы үлкен анақанымыз. Асқар Таудай әкесі Сағынбай құда ағамыз менен аналары Зүлфия апамыз, жастардың мұрындық ата, мұрындық апасы, Құтлы Мұрат тағы да Мәликаны ортаға той төріне шақырайық. Музыка қарсалайық, маэстро, қол шапалақпенен біргелікте ата-аналарымызды той төріне шақырайық. Мінекей бес қаланың бірі, әжайып, әжайып, Қожелі қаласының көркіне көркін, шырайына шырайын қосып тұрған Берекетлі де салтанатлы Яккасарай тойханасының төріне ата-аналарымызды мұрат етіп қаламыз. Құрметлі Асқар Таудай үлкен аталары, жасы үлкен әжелері, папалары тағы да мамалары ортамызға. Мына ортада жүрген кішкентайларды мамалары алайық енді. Кішкентайларды алайық. Ана сары бала кімнің баласы? Кешегі тойдан қалып қойған жоқ па? Келеміз, келеміз, келеміз. Үрметлі бүгінгі той иелері, екі жастың ата-аналары.
Бәрекелі. Папалары, мамалары, келегі жақылайық. Ал енді, үрметлі қалайық, енді екі орамына өсекті қояйық қане. Той көруге келдік па, енді той көрек. Мына той тойдай болсын. Төрт көз түл әмме бер қарайық енді. Әуелім бар тағы бір мәрте ассалауму алейкум. Асқар таудай жасы үлкен аталар, ининде ақ жаулығы бар жасы үлкен аналарымыз, тағы да арқа сүйер асқар таудай ағаларымыз, айдай-айдай жеңгелеріміз. Тойларыңыз құтлы болсын. Папалары, мамалары, үлкен ата әжелері. Ал енді құрметті қалайық, ең бірінші нәубетте мына кеше ғана Құдай қосқан құда-құдағайларға Құдайым құдалығы мәңгі болсын, қосылған балларының бақты болсын деп бір қол шапалақ исламаға сіздерден болсын ғане. Рахмет, тойларыңызды қайсын. Енді құрметті жас үлкен аталарымыз өздерінің ақпатия дуаларын беріп бүгінгі тойымызды ашып отырған уақытта ата-аналарымызбен біргелікте қосылып шаумаймыз. Тілек тыңлаймыз, патиясын аламыз. Негізі, құрметті аталар, мына той жақсы өту үшін бірінші нәубетте біз әртіс халқына еш керек әжелері, солай емес пе? Одан кейін тағы да бізге еш керек. Бізге еш беретұғын, сіздерге құсаған мына шоқ, мәдениетті түсінетұғын, мәдениетті қонақ керек. Ақыры адам бізғо. Мына адам деген біреу-біреуін қоллайды. Ал мына іші тарлар, іші тарлар біреу-біреуін көре алмайды. Ұшаман деп қаншама ұмытылғаныменен түйі тоқ бүркіттей болып ұша алмайды. Мына етікшінің баласы екі алса да, мұғалімнің баласы үш алмайды. Бәрлік құслар ұшса да, шайтан тауық бәрібір ұша алмайды. Жауының да жаумайды, кешегідей бұлт болмаса, нәрестеңде өспейді екен мына көкірегіңде сүт болмаса, балықшыда балықты ұстай алмайды, қармағында егерде құрт болмаса, пішігіңде тышқанменен көп ойнамайды, қарны егер оныңда тоқ болмаса, сиырыңда күйісін қайтармайды, асқазанда жемменен шөп болмаса, мына ешегіңде қара күшін көрсете алмайды, арқасында екі қалта жүк болмаса, шешеннің де шешенлігі білінбейді, жүрегінде жанып тұрған оты болмаса, тұлпардың да тұлпарлығы білінбейді, байгіде бірге шауатығын аты болмаса, олай болса, мен де бүгін қарабасым шауа алмайман, шапалақ ұрып кеуілді көтеретұғын, тойда бір дос болмаса. Ай, рахмет. Түсінген адамның садағасы кетсең арзит, түсінгелер шапалақ ұрып атыр. Ал олай болса, аталары, әжелері, мен де ортада көп сөйлеп уақытларыңызды алмайын, көптен күткен тойларыңызды, жақсы ниет, ойларыңызды басылайын. Бірінші рұқсат Алладан, одан кейінгі рұқсатты аталары өздеріңіз берсеңіз, нәубетті тілекке берсек. Бірінші болып, бүгінгі тойымызды өзінің ақпатия дуаларыменен салтанатлы түрде Ұрпаттағы да Нилупардың үлкен екі атасы Нұрлыбайдай атамызбенен Ұзақбайдай аталарымыз ашып береді. Үлкен екі атасына қол шапала құрып қояқ. Бүгін ақылықтың тойын тойлап отыр. Ал атасы, бүгінгі ақылық балларыңыздың тойлары құтлы мүбәрек болсын. Құдайым, балларыңыздың тойының басы болсын, қуанышы мәңгі болсын. Келген қонақларыңызға міннеттаршылық алғысыңыз болса, ақылықтарыңызға берер ақпатия дуаларыңыз болса, марғамат атасы. Рұқпат ақылық балам мінеге, сол ел қалыпты жинап, өзің қалып, қосылу, өмірлік жолды саңып алыпсаң, сол екеуіңіз бір-біріңізге бақытлы болын, қосаңыз бінен қоса қарын, өзлеріңіздің өнің өсін алдымызға аман болын, сол ағайын тұсқалардың алдында, ел қалыптың алдында, елге елеулі, қалқа қалаулы ата-ананың ағайын тұсқалардың атын шығарғандай бір жақсы қожалық болын деп деймін. Ұзақ өмір бекімден сауғарыңыз бінен, Құдайым мінеке ел қалыпты жинамыны патиясын алайын деп атысар, со
бүгүнкү тойдун негизлерин ушуну арналып айкечижем арна перибаевда ошол тойлор кутул болсун кудайым жетпегендер жетсин ушундай балдарын кызларын болду уяга кызды кыяга кубандыруу тойлор ам убакта насип этсин элибиз баракачылык болсун жыйган тилибиздин баары тойго буйрусун ошол силердин кубанычыңыз ортак боло берейик өзүңүздүн көнүп өсүп ошо кызыңды эл калктын алдында көрө берейик мына апаң бар мына каптын алдында эки апаң кудайым ошо бактылуу бол рахмет рахмет шапалактын насирин эч жок чоту бүгүн э рахмет атасынын берген ак батия дуалары кудайым алла таала дарыгайында кабыл болуп периштенин оң кулагына чалынсын дейбиз энди ушул жерде айда келинибиз нилуфардын үлкен атасы үлкен кудаларыңыз узакбай атабыз келип отур ал энди аталар әжелер алдыңыз кесип өтейин ону айыпка санамайсыз энди атасы ассалому алейкум акылык кызыңыздын бакты болсун акылык күйөө балаңыз кутлу болсун кудайым кубанычы мәңгі болсун улуңузга кызыңызга деген ак батия дуаларыңыз атасы мархамат ассалому алейкум хурметтүү жамаат алхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля парвардигара мына бүгүн акылык кызыбызды өзүнүн кутул маканына кондуруп мынакей бүгүн хамма жыйналып атырбыз жамаат болуп мына кызыбыздын келген жери кудайым кутул макан болгой кошулган менен кошо карып бактылуу болгой пайгамбарыбыз мухаммед пайгамбарыбыз кызы фатимадай хам күйөө баласы хазрет алида бир акыллы дана эл калкка пайдасы тийетугун бир дана кыз болуп кудайым мына биздеримиздин алдында аман жүрүп өсүбөн дәулетлүү перзентүү болгой алла э аллахым мына элибиздин тынчтыгында амандыгында биздин кара алпакстаныбыз бир туран ойпаты алланын назери түшкөн жер бул жерде кудайым мына берилип аткан тойлор кутул болсун балдарыбыз бактылуу болсун өсүп өнүп дәулетлүү перзент болсун мына нурбай кудайыбыз мынакей кызмет этип атыр рахмет баган балдарынын кызыгын көрүп ошо хамма убакытта кубанычтарда бирге отурганбыз бирге ошо катнашыкты маңгы болгой аллахым аллахым мына элибиз тынчтык болгой элибиздин болуп аткан мына табигый апаттардан калкыбызды элибизди хам ошо биздин кара калпакстаныбызды бир аллахым өзүң өз назариңди салып өзүң рахим этип өзүң шапагат эткизсең аллахым мына нилуфар кызыбыздын бакты ашылып талабы оңгарылып аллахым келген жеринде бир бакты ашылып өсүп өнгөй алла аллахым буган өз тилегимди алланын атынан тилек тилеймин аллахым бул тилектеримди кабыл кылып тойлор той кыласын бактылуу болсун рахмет рахмет баягыда бас куда тилек айткан убакта шапалак болатугун эт азыр билмейм мен эмне болотугун рахмет рахмет атасы рахмет берген ак батия дуаларыңыз кабыл болсун аталары ал энди ушул жерде урупа тагы да нилуфардын үлкен үч әжеси келип отур бәрекелла амангүл жасы үлкен анаканыбыз тагы да күмүстей үлкен мамасы урметтүү тагы да камидадай үлкен кажы әжеси аналарыбызга алтын шапалак куруп коеюк канекей кудайым ата аналарыбыз бактыбызга аман болсун дүнья турганча турсун дейбиз ал амангүл әжеси кимнен болсун тилек кудагайдан болсун ба той өзүбүздүкү болгон менен кыз булардыкы дейсиз го кызы бардын назы бар дурус дурус ал кудагай әже акылык кызыңыздын бакты болсун кажы мамамызга бир шапалак куруп коеюк кане акылык күйөө балаңыз кутул болсун жасылар тоюна келип отурмуз кеше мындан бир эки күн мурун өзүбүздүн мурунку мусулман тоюнунда болдук мына бүгүн нилуфар менен баламыз жасылар тоюнда дос яранларын дос агайынларын үлкөн кишилерин баарын жыйнап отурупту экен баарыңызга кудайым ушу бүгүнкү жасылар тою оң боло берсин жасыларыбыздын арасындагы сыйластык бир бириөөгө мурубетчилик бир бириөөгө барыш келишлериңиз мындан бетер болсун
Filosoflarınız Kudayım jaslardın arasındağı bekken bolğay. Dostlarınız köp bolğay. Mine Kudamızdın endigi jağında kelsek Kudayım bir jaqsı toylarına kegeyimiz. Besik toylarına, kız uzatkan akılık toylarına kegeyimiz. Kademlerimiz daim jaqsı niyetke basla bergey. Hem meniske tilegim ақлық, шаулық, қулық көріп, ендігі жағында біздердей аталардың, жасыл көңілдердің, апалардың жолларын бергей. Аумин, әжес, айтқаныңыз келсін, Құдайым. Ал енді келесі нәубетті, бүгінгі кешеміздің қаһарманы, Рупаттай ініміздің үлкен әжесі, Амангүлдей жасы үлкен ана ханымызға нәубетті берсек, міне бүгін ақылықтың тойын тойлап атыр әжесі де. Қуаныш қайырлы болсын дейміз. Құда қалесе осы екі ақылықтан шаулық, қулық сүйу әжелерінің, аталарының бәріне Құдайым несіп етсін. Ал әжесі марғамат. Міне, үрметлі жиналған жас үлкен жас кіші қалайық бүгінгі той әмеге оң болсын. Мына балаларымыз бақытлы болсын, өзлерінен өссін, өнсін, екі жаққа қызметі бұйырсын. Міне жиналған жаңа құрбы құрдастары, ұрпақтың ағайын туғандары, құда құдағайларға осындай той несіп ете берсін. Әм менің Құдайым дастарханы тойға жайылсын. Балаларымыз бақытлы болып, осындай әм менім тойға жеткізіп, той деп отырып, әммеге денсаулық, бақыт, семьяларында аманшылық, со дәриямызда су мол болып, дастарханымыз төгін шашын болсын. Әммеге денсаулық, той қыласын. Аумин, әжес, айтқаныңыз келсін, Құдайым. Ал келесі нәубетті Рупа тағыда Нелупардың үлкен мамасы, Гүмістей жасы үлкен ана ханымызға мамасына нәубетті берсек. Ал үлкен мамасы, бүгінгі ақылықтың тойлары құтлы болсын сізге де. Қуаныш қайырлы болсын. Ұлыңызға, қызыңызға деген әжелік той тілектеріңіз. Марғамат. Міне, жасылар тойы оң болсын, бақытлы, дәулетлі болсын, Қалықкөлдің ең азамат жасылар бол жетсін, үйінде той болғай, бесіклер жылап жатқай, баласы көп болғай, һәм менің үйіне тойға барғаймыз, тойларда қатасамыз, бақыт тойы оң болсын. Рахмет, бәріше, жасы үлкен аталары, әжелері, тағы бір мәрте тілекеріңіз, Құдайым, берген ақ фатия дуаларыңыздың бәрі Алла тала дәргайында қабыл болсын дейміз. Ал енді Нұрлыбайдай үлкен атасы, Ұзақбайдай үлкен аталары рұқсат берсеңіз, енді нәубетті екі жастың асқар таудай әкелеріне, аналарына берсек, рұқсат бекен. Олай болса мен ортаға екі жастың асқар таудай екі әкесі, үрметлі Бердақтай ағам менен Сағынбайдай ағаларымды ортаға шақырғым келіп отырды. Енді аталарының, папаларының, әжелерінің алдын кеспей қойсын. Ал Бердағаға, Сағынбайға, біріңізге күйеу бала, біріңізге келін бала құтлы болсын. Кеше ғана бастап атырған құдалығыңыз Құдайым мәңгі болсын, балаларыңыздың бақыты болсын. Ал келесі нәубетті бүгінгі той иесі, дастарханымыздың төресі, ұсы қуанышты тойдың иесі, Рупаттай ініміздің асқар таудай әкесі, панасы болған, данасы болған Бердақтай ағамызға нәубетті берсек. Марғамат папаз. Сіздер бүгін шаңырағымызда үлкен қуаныш ол қызларымын Рупат, Нелупар тойына қош келіпсіздер. Ал балаларым бақыт тілеймін, бақытлы болыңдар. Со неше күннен бері жүрген со қоңыс қоба, ағайын туысқан, жора жолдас, құрдастарыма мыңнан мың рахмет айтамын. Әмеңізді сондай тойларға жеткерсін, тойларда қызметте болайық біздерде. Рахмет, бәрекелі. Ал енді келесі әкелік той тілегін айдай келініміз Нелупардың асқар таудай әкесі, панасы болған, данасы болған, Құда қалесе осы қабасалар әулетінің мың жылық құдасы болған, тағы да мінекей Сағынбай Құда ағамыз ұл қыздарына өзінің әкелік той тілектерін білдіреді. Ал Құда аға, айдай қызыңыздың бақыты болсын, Рупаттай күйеу балаңыз құтлы болсын. Құдайым, із аяғы жарасып, көбейе берің.
Құда қалесе ұсылардан ақылық, шаулық сүйу ұсы аталарына, әжелеріне құсап сілерге де несіп етсін. Ұл қыздарыңызға әкелік той тілектеріңіз. Ассалауму алейкум. Қызымыз бен баламыз бақытлы болсын, өздерін өнсін, өссін. Алла алдынан жарылқасын. Әмейші, жүрге отқан қонақлардың бәрін үйінісіндей той бола берсін. Рахмет, бәрекелі бас құдаға шапала құрып қойық, айдай келелеріңіздің асқар таудай әкесінің үрметіне. Бәрекелі ал ұрпат, нүліпар, әке тілек, оқ тілек, екі әкеңіздің берген ақпатия дуаларда құдайым Алла Тала дәргайында қабыл болсын дейміз. Енді келесі нәубетті екі жастың қадырдан, мейхриван екі анасы, үрметлі мінекі алмағандай апамызбенен құдағайларыңыз Зүлпиядай апаларымызға мамаларына нәубетті берсек. Ал екі мамасы, екі анасы екеуіңіз ортаға шығып, екі құдағай екеуіңіз ортада құшақласып, қол ұстасып, падыршы ұстап тұрып алын екеуіңіз. Өлі білі екеуіміз бүгіннен бастап ұрыспаймыз деп. Ойым маладыз, ұрыспаң, ұрыспаң құдайым. Мына екеуінің түріне қарасаң, екеуі ұлыма ұрыс алмайтын адамлардай ғой мыналар. Ал олай болса келесі нәубетті түн ұйқысын төрт бөліп, ақ сүтін беріп емізген ұрпаттай красавчик күйеу баланы ұсы қамалға келтірген қадырданы, мехрибаны алмағандай анасына, мамасына нәубетті берсек. Ал мамасы, балаларыңыздың бақыты болсын, айдай келініңіз құтлы болсын. Халқымызда бір әжайып кеп бар. Мына келін келсе аяғынан, ал шопан келсе таяғынан дейді. Құдайым мына түсіріп отырған Нүліпардай келініңіз, Нұрлыбайдай атамның шаңарағына, Бердақтай ағамның шаңарағына нұр үстіне нұр, қуаныш үстіне қуаныш, Құдайым дәулет үстіне дәулет, несебе үстіне несебе, бақыт үстіне бақтап келетұғын. Нүліпардай келініңіз бір дәулетлі, несебелі, Құдайым бақытлы келін болсын. Құдайым қызметі бұйырсын бәріңізге. Ал енді ұлыңызға, қызыңызға деген аналық той тілектеріңіз, мамасы. Ассаламу алейкум, тойымыздың қонақлары. Баламыз Руфат Нүліпарды бүгінгі бақыт тойымен құттықтаймын. Құдайым алдымызда аман болын. Ең бір жақсы семьялардың бірі болып жетілсін. Сол неше күннен бері үйімізде жүріп жортып қызмет істеп жүрген ағайын туғанларға, қоңыс қобаларыма, жора жолдасыларыма бәріне мың-мың рахмет. Әмеңіздің үйіңізде сондай тойларда тілеймін. Балаларыңыздың қызықтарын бірге тең көріп жүргеніміз. Құдайымна жас үлкен аталарымыздың, апаларымыздың жолын берсіп, жолын беріп, балаларымыздан осындай дәрежеге жетсін. Әмеңізге рахмет. Рахмет, рахмет мамасы, айтқаныңыз келсін Құдайым. Құда қалесе осы екеуі шаңарағыңызды қуанышқа, бақытқа, етеклеріңізді ақылыққа, шаулыққа, қулыққа толтырсын Құдайым. Ал енді осындай әжайып аналық той тілектерін айдай келініміз Нүліпардың аналары, құдағайларыңыз мінекей Зүлпиядай құдағай апамыз жалғастырады. Ал құдағай апа, сізге де айдай қызыңыздың бақыты болсын, ұрпаттай күйеу балаңыз құтлы болсын дейміз. Қызметі бұйырсын. Ұлыңызға, қызыңызға деген аналық той тілектеріңіз. Марғамат. На басылып жатқан қадамдарыңыз құтлы болсын, бақытлы болғайсыздар, өсіп өнгейсіздер, екі жаққа теңдей қызметтері бұйырсын. Мына жиналған халықтың сондай жақсы күндеріне бара бергейміз. Той болсын, әмі уақыт. Рахмет, рахмет мамалары, айтқанларыңыз келсін Құдайым. Ұл қыздарыңыз бақытыңызға аман болсын, сіздер олардың бақытына аман болын. Ал енді осы жерде екі жастың мұрындық ата енесі, үрметлі мінекей Құтлымұрат тағыдан Малика, бір жағынан туысқаны бауыры жиені мінекей Құтлымұрат, Малика. Ұл қыздарыңыз сіздерге де құтлы болсын, қуаныш Құдайым сіздерге де қайырлы болсын. Із аяғы жарасып ұл қыздарыңыз көбейе берсін, қызметі берсін Құдайым. Ал Құтлымұрат, екі жасқа деген аталық той тілектеріңіз. Марғамат. Ассаламу алейкум.
жақсы, екі жас бақытлы болсын. Со той тойға ұласып байым. Со міне тойханаға келіп отырған әр бір шаңыраққа да сондай тойлар несіп ете берсін. Той бекем денсаулық бола берсін. Со міне жас үлкен аналарымыз, аталарымыздың ақ тілек, ақ патиялары қабыл бола берсін. Рахмет. Рахмет, рахмет. Мұрындық атасына да бір үрмет ізет көрсетіп, қол шапала құрып қояқ, тілеклері қабыл болсын, ұл қыздары құтылы болсын деп. Ал енді тағы да Маликадай мұрындық апасы ұл қыздарына деген апалық той тілеклерін білдіреді. Ұл қыздарыңыз сізге де құтылы болсын, қуаныш тағы бір мәрте қайырлы болсын дейміз. Марғамат. Күніменеңді айтылған тілеклерінің бәрі қабыл болсын. Қыз, баламыз Рупат пенен қызымыз Нилуфар бақытлы болсын. Мейірімлі, тату семьяларының бірі болсын. Жасыл көлдеріміздің жолын берсін. Бақытты тілеймін, бақытты болын. Рахмет, мұрындық ата, мұрындық апа, бәрі-бәрі тілектеріңіз тағы бір мәрте қабыл болсын дейміз. Енді осы жерде Рупаттай інімізбенен Нилуфардай келініміздің қуанышын бөлісуге, осы шаңыраққа, екі жасқа өзінің жүректен шыққан діл сөздерін, тілектерін айтуға мінекей Айдай келініміз, Нилуфардың Айдай апасы, тағы да Айдай жеңгесі, Үмидадай ажапасы менен Ритадай жеңгесі келіп отырды. Ал құташалар, қош келіпсіз. Сіңліңіздің бақыты болсын, бекешіңіздің бақыты болсын, күйеу бала екеуіңізге де құтлы болсын. Ал ажапасы, құдашағыз, екі жасқа деген апалық той тілектеріңіз. Сіңлім Нилуфар, күйеу балам Руфат, бақытлы болғайсыздар, бақытлымын. Неке күйеу баламыз Руфат, бекешім, бүгінгі күн сіздер үшін құтлы болсын. Хамеше, бақытлы өмірде жасағайсыз. Мінекей бүгін тойға келіп отырған әме, жасы үлкенлер, ағайындар, әменің үйіне барса, сондай тойға барайық. Жасыл көлдеріміздің жолын білсін. Әумин, құдашалар айтқаныңыз келсін. Ажапасы тағы да жеңгесі, тілектеріңіз қабыл болсын. Ал енді тағы бір мәрте үрметлі ата-аналарымыз, екі жасқа ұл қыздарға берген ақ патия дуаларыңыз тағы бір мәрте Алла Тала дәргайында қабыл болып, Құдайым періштенің оң құлағына шалынсын дейміз. Енді сіздерді үлкен бастарыңызбенен балалардың алдына жіберсек ұят болар. Солай екен Рупат, Нилуфар, өздеріңіз келіп ата-анамызға ибі сақлап иіліп төрт мәрте сәлем салайық келін бала. Ал аталары ақылық келініңіздің сәлемін қарсы алайық қанеке. Қайната қайненесі бірігіле шапалақ екі жасқа мұхаббат, шапалақ біз тілейік Алладан екі жасқа мәңгі өшпес, мәңгі бітпес ұлы бақ. Бақытты болыңлар жастар, ата енеге сәлем салайық бірігіле бақытты болыңлар. Бақытлы болын келіншек, тақытлы болын. Қосағарын, екеуіңіз Құдайым бірге қосағартайыңлар. Ал аталары, әжелері, ақылық балларыңызды бүгінгі бақыт тойларымен құтлықлап, маңлайларынан сүйіп қойсаңыздар болады. Бәрекелеп. Қол шапала құрайық үлкен ата әжелеріне. Аталарыңыздың, әжелеріңіздің жолын берсін Рупат, бақытын берсін, жасын берсін, тақтын берсін. Қосағарын тағы бір мәрте, қосағартайын Құдайым. Ал папалары, мамалары, ұл қыздарыңызды құтықлап, маңлайларынан ескеліп, екі бетінен сүйіп қойсаңыздар болады. Бәрекелі, рахмет, рахмет. Ал енді Рупат, Нилуфар, ата-аналарымызбенен біргелікте
Сүрөткө түспөйөк, бүгүнкү тойдон той ана эстелик болсун. Кудай калесе, сүрөттөрүңүз 5 мүнөттө таяр болот. Ал папалары Сагынбай ага, Берди агага, ул кыздарыңызды ортага алайык, папа мамалары. Эстеликке сүрөткө түспөйөк. Одан кийин кудашалардын алып келген, мынакей жеңгелеринин алып келген Урупа атагыда Нилупарга деген ашайып той савгалары, алтын сахиналары бар экен, савга сәлемдер тапшырабыз. Рахмет, рахмет, бәрекелле. Ал енді келін кеу, бөлік-бөлік түсе жақсы ба? Келін, келін, келін. Бердақ ағам менен, Сағынбай ағам, Алмақан апам, Зүлпия апам, алтау бір түсе жақ менің түсіндігім, солай ма? Аталарым менен. Рахмет, рахмет. Ал, куташалардың алып келген той сауға сәлемдерін қарсалайып, келін кеуге тапсыратығын алып келген әшейіп той сауға сәлемдері бар екен, алтын сақиналары, үрметлі ата-аналарымыз сіздерге көп-көп рахмет, Құдайым бақтымызға аман болын. Менің сіздерге Алла Таладан тілегім, ұл қыздарыңыздың бақтына аман болып, Құдайым дүния тұрғанша тұрың деймін. Арманларымның бірі Нелупар, екінші кішкентай қызым Нелупарды көп жылдардан бері сақлап қойған подаркімді құда менен құдағайға тапсыражақпан. Осы қыз 10-ші класс бітірген ақта ниетлеп қойдым. Осы құдайым үлкен атасы болғайда, үлкен мама апасы болғайда деп сақлап қойған подаркімді құда менен құдағайға тапсыражақпан. 10-ші класстан бері сақлап келатырмын. Қызың ер жетсе, кісі баласы екеніне ойыңа түседі екен. Бәрекелі, рахмет, рахмет. Үлкен әжесі, қажы мама, бәрекелі, жақсы ниет қылған екен, мінекей Алладан не тілесең, міне демді, көзді ашып жұмғанша, ниетіне жетті әжесі, бәрекелі. Әжесі сол уақытта деймінде, тамадаға да бірдеңе беремін деп ниетлемеген екенсіз әжесі. Тамадаға бір костюм шалбар ниетлемеген екенсіз әже. Сол есіне келмей қапты әжемнің. Құдамада ұзын болған жоқ, шамраттанам сәл кішіне өген. Рахмет, рахмет, бәрекелі, әзіл ғой. Әзілің жарасса атаң менен ойна, атаң бес пан тойы болса әжең менен ойна деген. Құдайым ұсындай біздерге ақыл беретұғын, жол жоба көрсететұғын, әзілімізді көтеретұғын, аталарымыз, әжелеріміз аман болсын. Ал енді, үрметлі, Нұрлыбайдай атасы, шапаныңыз құтлы болсын. Шапаныңыз құтлы болсын. Бәрекелі, енді бишелікіге қыстырайып қойын, я гониторға, сенкіге. Үйге барғаннан кейін әжем алып қойып, сандыққа салып жіберіп, ертең әжемнің соңғы жылдан бері ниет еткен шапан ертең бір тойға тағып жібермесін апам. Кетіп қалмасын. Мына шапанлар, орамалдар Марзан қалмыратыбаң, дәл өзі болған жоқ ба, апаң. Мен
ойыма түсіп, бірінші қызыма өзімнің әкелген подаркамды міне қоңыратпай құдаға бердім. Енді бүгін екінші әкеген кішкентай қызыма сол Аравиядан теберік алып келіп едім. Осы теберігімді ертең нәхәм бесікті арқалап келемен мына құданың үйіне, Лейлін абатлы құданың үйіне сол уақытта мына емді сұрайма, бесіктің басына салып қоя жақпан. Осы менің подаркамды тауып берді. Бүгін осы подаркамды құдағайға, үлкен құдағайға тапсыра жақпан. Міне құдағай Өзбекстанға, Қарақалпақстанға мейнеті сіңген азаматларды, менің Нелупар қызым осы құдағайға ұл перзентлерін дүнияға келтірген, сол уақытта президентлерді Өзбекстанға, Қарақалпақстанға мейнеті сіңетін президентлерді туып берген құдайым, сол уақытта мен подаркамды сұрайман бесікке салу үшін. Міне сізге бесігіңіздің басына салып қояды, Аравиядан әкелдім ұсыны. Жақсы етке жеткізге. Рахмет. Әже ұстан кейін болды ма, я жүк ашып кетеміз бе енді? Молодец. Кастан шалбарын қалды. Молодец. Бесік тойда киемін бе әже? Рахмет. Шапала құрып қояйық қане. Ал енді Нұрлыбай атасы, енді мына құда құдағайлар төрге алып шығайық. Ұзақбай құда атамыз, төрлейміз енді құдалар. Тойханамыздың төрі сіздердікі құдалар. Төрге шыққаларыңыз құтлы болсын. Қол шапала құрып қояйық әулеттің жас үлкендеріне. Бақтымыз аман болсын құдайым. Бәрекелі. Рахмет, рахмет, рахмет. Нұрлыбай атам тұра береді ғой, құдағай тағы бірдеңе беремеген деп. Ата болды енді, ештеңе жоқ енді, отырың бар. Маған ортаны босатып беріңдер деп атырман. Отыр қалаққа бар. Отыра береді ғой. Рахмет, ортаны ашайық. Ал енді жеңгесінің, ашапасының алып келген той сауғалары, алтын сақиналары, қарсы алайық қанекей, саз сәубетпен біргелікте, маэстро музыка. Бәрекелі, Үмидадай, ажапасы, Ритадай, женгесі. Той сіздерге де құтлы болсын. Алып келген той сауға сәлемдері, алтын сақиналары. Бәрекелі, ресторанымыздың жігіттері болса, отырғышыларды алысайық. Рахмет, рахмет. Ал енді ортада көп уақыт алынып кетті. Енді уақытыңызды алмаймыз. Екі жастың бір-бірінен мазалы торты бар, шампан тығылары, шампан бинолары, лента кесу мәресімі бар. Оны 20 минут ары қарай сүреміз. Енді ортада 20 минут антракт музыка болады. Тағы бір мәрте тақа салаймыз. Құрметті достар, сыртта жүрген ағайын туысқанларыңыз, достарыңыз болса, универсал синема деп жазса, болмаса Рупат, Нилуфар деп жазса, бүгінгі екі жастың бақыт тойын біздерменен біргелікте прямой эфирден бірге тамашаласа болады. Екі жастың бақыт тойын ашайып қылып видео тәсвірге алып атыпты. Тойының көркіне көркін, сәніне сәнін қосып универсал синема студиясының жігіттері. Рахмет жігіттер, қызметтеріңіз Алладан қайтсын. Тағы да Яккасарай тойханасының бәрше администрациясына тойханамыздың атынан өзіміздің міннеттаршылығымызды білдіреміз. Ал енді келін-кеу сіздерге отыруларыңызға рұқсат етеміз. Осы жерде Линда Денис топарының гөзал қыздарының атқаруында өзбекше әжайып ойын болады. Тамашалайық. Мархамат, кеттік. Ортаға ешкім шықпаймыз, отырған жерде тамаша ойын тамашалаймыз. Мархамат, Линда Денис. Келіншектің гүлі қалып қойыпты. Honey.
Бәрекелі, рахмет. Әжәйіп бір ойымменен бүгінгі тойымызды бастап алдық. Енді ары қарай, құрметті қонақлар, 20 минут ортада антракт музыка болады. Тілек айтуға келген қонақларымыз болса, тілектеріміз отырған жерде ақ дастарханның басында айтылады. Ортаға шығып ешкім тілек айтпаймыз. Бізді ортаға шақырмады деп қапа болмаңыз. Ал тойларыңыз тағы бір мәрте Рупат, Нилупар құтлы болсын. Бақытлы болың, бақытыңызға көз тимесін, қосағарың, біргелікте қосағартайың. Менің сіздерге Алла Таладан тағы бір мәрте тілегім, екеуіңіз біргелікте Құдайым көп ұлдың, көп қыздың ата анасы болың. Тойларыңыз дауым етеді. Мархамат. Мархамат ханекей. Барғанда шеми баламыз ойын дәрімізге тәкілі етіпқамыз. Өтіріп зерекіп қалдайын әзіз мейхмолы. Әрше қоңыстарым арқымар, барар чық қоңыстар үшін. Арнайым барымды, қинамай жанымды, көздерім жолында, жүрегім тек сені сағынды. Арнайым барымды, қинамай жанымды,
gözlerim yolunda, yüreğim tek seni sağındı. Bilmedim kelmedin, bilmedim ne derim. Sağınıp oturman benim kereğim. Gelmedin kelmedin, bilmedim ne derim. Sağınıp oturman benim kereğim. 696'lar kaydı. Рахмат, бәрше қоңыстар үшін.
жақпады ярым, қарамады көзіме, жақпады бәлкім, жуабы жоқ сөзіме. Өзіңді бұмша назларға салдың, сол назың менен жүректе қалдың. Келай ләбілері қайма, қара көздерің жайна, көріп көзім қуансын, бүлім ортада ойна. Келай ләбілері қайма, қара көздерің жайна, көріп көзім қуансын, бүлім ортада ойна. Қосықлар жазы, саған қарап айтамыз. Басқаларына басты қатырман, сені келерде жолыңа қараймын. Келай ләбілері қайма, қара көздерің жайна, көріп көзім қуансын, бүлім ортада ойна. Келай ләбілері қайма, қара көздерің жайна, көріп көзім қуансын, бүлім ортада ойна. Енді әріміз Зымархан.
барған дәшті қоңызсылар үшін Мұрат Чик ешіңіз. Ал бұшы шыма. Бір достым бар еслетеді бол әлікні. Бір достым бар ұргетеді даналікні. Көрішкенде өткен күннен гепләшіміз. Сағын түрді, сағын түрді бол әлікні. Бір достым бар еслетеді бол әлікні. Рахмет достар, бәрші-бәрші ойнаған, бәрші аға жеңге, апа жезді, іні қарындастар, ойнаған аяқ қолларыңыз талмасын. Құдайым тойдан басарың шықпасын, сібет әкші, той тойлап жүрі берін. Ал енді біз тойымызды тағы да ары қарай жалғастырамыз. Есірке келін көміне сүретке түссеңіздер болады. Отырған жерде өсер аға дайы, екі жасқа ұлы қыздарыңызға тілек айтсаңыз болады, не деп атсаң? Светін музыка қойма, адам 40-тан өтсе ал жейді деп өтті. Ал, не қо? Біздер тойда ары қарай жалғастырайық. Руфат, Нилуфар, ортаға шығайық. Тағда жастардың үрметіне қол шапала құрып қояйық қанеке. Әкесінің қадырдалары, сағынышлары, достары, бәрші ұрупаттай ініміздің достары, қадырдалары, ата жұрты, дайы жұрты, ұрупаттың бүгінгі келіп атырған сүйіклі қайын жұрты, бәрі-бәрі, той бәршеңізге құтлы болсын тағы да. Ал енді күйеу жора бар ма еді, жоқ па еді? Куа жігіт бар ма? Күйеу жора шампан тығыларын көкке атамыз. Куашағыз, құдашағыз күйеу жораға көмеклесейік. Қадақларды қолларымызға ұстап тұрайық. Шампан тығыларын көкке атамыз. Лента кесетігін, лента кесетігін қыздар ортаға. Ортаға, ортаға, ортаға. Мархамат. Келеміз қане. Бәрі, бәрі,
бәрі. Лента кесеті құн. Илупарда келіншектің айдай-айдай бекешлері. Рупаттың айдай-айдай қарындастары. Роза қызымыз, Роза дейді, Роза, Роза. Құмыраттың қызы ма? Құмырат мұрындық атасының қызы. Рупат. Рупаттың қарындасы, Нилупардың сіңлісі, Роза енді. Мұрындық атасының қызы болса, келейік. Рахмет, күйеу жора, құдаша, қызметлеріңіз Алладан қайтсын. Роза, Роза, Роз, Роз, Роз ордаға. Руза, Руза, Руза. Маған мамасы Роза деп ма десем, Роза дедім. Руза. Ей, жаным дейді. Мектепте ме, детсадта ма? Детсадта, қайсы детсадта? Шығырманшы, нөкісте ма? Нормалі ма? Көш бәрі нормалі ма? Давай, давай. Ова деп қой. Ал олай болса, Руза, Руза қызымыздың ажағасына, енді ажапасы болады, ажапасына деген ажайып той тілеклері тақымақларын тыңлайық. Роза, детсадта анау-мұнау болса, маған қабырласасын, яқшы ма? Ал олай болса, Роза қызымыздың тілеклерін қарсы алайық. Жас тілегі қабыл деген. Сегодня день лишь ваш. Поздравляем мы сейчас. Объединились в ваши сердца. Будьте счастливы всегда. Спасибо. Аплодисменты. Шапалак кайда кызымызга. Молодцы. Браво. Ал энди ойнап барабыз. Маэстро музыка. Ленталарды кесебиз. Рахмет, рахмет. Бір жағынан жиені айдай қарындасы енді. Бәрекелі. Ал Рупат, Нилупар тілектің бетінде күміз, ортасында алтын, ал түбінде бақыт болады дейді. Ішетін болсақ, бақытымызды қалдырмай, түбіне дейін алып тастайық. Ішпейтін болсақ, сіздерге зорлық жоқ. Құдайым, түбіңіз бір, шақаңыз мың болсын дейміз. Қосағарың, бірге қосағартайын. Ал жақсы ниетке алып қояқ, ішпейтін болмасақ зорлық жоқ, Рупат. Енді мен ортаға күйеу жора тағы да Гуаша қызды шақырғым келіп отыр. Гуа жігіт, Құдаша қызды алып ортаға келейік. 95-лер шапалақ ұрып қояқ, екі жастың достарының үрметіне. Ал 96-лар қайда? 96-мыз, 95. Келеміз, Құдаша. Кім еді? Шарапат, Шарапат. Рупат ішеміз бе? Кен ішетін бедің? Онда орны, орны қойығы. Ал олай болса, Шарапат қала берсе, Құдаша қыз. Үрметлі достар, бір минут тағаза. Мен ортаға мұна күйеу жораны, тағыда Құдаша қызды. Неге?
Сыр музыка. Бір, екі, үш. Жібер қане. Ұл болсын дегенлер ұлға. Қыз болсын дегенлер қызға. Құтлы мұрат. Ақылық егізек көрек дегенлер екі өледі ақша салайық онда. Қане қалып қойма. Шарапат, мынау жеті сұрттың бәрін. Шарапат, шарапат, ай шарапат. Шарапат, шарапат, шарапат. Шарапат, шарапат, шарапат. Мынау өзің атын білемен мынау. Бер кел. Рахимнен ал, Светадан ал, бер кел. Мына яқтан қайттан ал, жеті сұрттың бәрінен ал сен аталары бұлар. Рупат, Нилюфар, отыра беріңіздер, отыра берейік. Ұл болсын дегелер ұлға, қыз болсын дегелер қызға, құда қалесе Рупат, Нилюфар, егізек перзент, егізек перзент көрсін дегелер, екеуіне де ақша салайық қане. Бәрше Рупаттың, Нилюфардың туысқалары, достары, группаластары, бәрі-бәрі, қош келіпсіз тағы да, той сіздерге де құтылы болсын. Ал Шарапат пенен Лейла адаспасам. Тапсырылған тапсырманы орлап боламан дегенше мен де ортада тұрып музыка рахмет. Уақытларыңызды алмайын. Себебі уақыт деген тоқтамайды. Уақыт деген тек қана бір құдайдікі. Ал мына тойхана Қошеледе бір байдікі. Оны да ұмытпайық. Біздерге шекленген уақыт бар, сол уақыттан үнемлі пайдаланайық. Енді келін кеу торт жеп алайық. Торт жеп алайық. Яккасарай тойханасының жігітлері келін кеулерімізге арналған мазалы тортларды кесіп, жігітлер қызлар. Келін кеулеріміздің тарелкаларына салып, келін кеулеріміздің қолларына ұстатайық. Біз келін кеуменен бірге торт жеп Music.com تقديم إدارة Бәрекелі, Яккасарай тойханасының жігіт қызлары келін кеулеріміздің тортларының қолларына ұстатайық. Ал Руфат, Нилюфар ортаға шығамыз, енді торт жеп аламыз. On. Go ahead, take them off, this a dance song. Play the ringtone, pour some alcohol. I wanna judge you, babe, but I can see your thong. On, off, kissing on your tickle spots. Faded, having double vision, standing under mistletoe. King, gold chains, I want your camel toe. She gon' say, you can't touch this like hammer dough. I'm on to the crack of dawn, lifting up the skirt, I'm a flirt. Бәрекелі, басқалары құры отырмай, құры отырмай. Келін кеулер бір-бірінің ләбілеріне мазалы торттан ас салып атыр. Құдайым осы екі жастың өмірі, өмірлерінің ақырларына дейін осы мазалы торттай, мазалы болсын деп
Алла Таладан соны тілеп отырайық, Алла Таладан соны ниет қылып отырайық. Ниетлеріңіз, тілеген тілеклеріңіз Құдайым Алла Тала дәргайында қабыл болсын. Рупат, Нилупар, менің сіздерге Алла Таладан тағы бір жақсы тілегім, өмірлеріңіз, өмірлеріңіздің ақырына дейін осы мазалы торттай, Құдайым мазалы болсын. Алыны күйеу жара шарапат, құдаша қыз. Лейла. Лейла. Өздеріні тапсырған тапсырманы орылап болды, ақшаларды санап болды. Енді ұл болсын дегілер ұлға қанша, қыз болсын дегілер қызға қанша, егізек болсын дегілер екеуіне қанша ақша салғанын өздері сіздерге микрофоннан дағазалап айтады. Ұлымыз, ініміз тайым боламан дегенше, екі жастың бірінші перзенті айдай гүлде қыз болсын дегілер құташа қыз Лейлаға неше сом ақша салғанын өзі айтады. Қанша жинадыңыз? 82 мың дейді, шапалақ қайда? 82 мың сом ақша. Ал менді, ал енді. Не қыл дейді? Ассалам алейкум. Қасынан қосса да 100 қылсын. Қасынан қосса да 100 қылсын. Енді ол сізге қосса балинсада істемейді, я бақшада істемейді. Қайықтан қоссады ол? Сіздерден жәрдем сұрасын ба? Онда байынсатағылар, детсаттың бастықлары помогите, пожалуйста. 18 мың беріңізші екеуіңіз. Аке, 18 мың беріңізші. Давай. Демек 82 мың. Ал мына екі жастың бірінші перзенті. Алпамыз сай ұл болсын дегелер. Шарапат інімізге неші сома ақша салды деген. Көрейік қане. Қанша жинадыңыз? 184 мың сом. 184 мың сом! Шабалақ қайда! Молодцы, молодцы! Красавчик, красавчик! Балинсада сетілер алдай береді екен ғой? 18 мың беремен деп еді мына қызға. Мынау сеніп отыр мынау. 18 мың беріңші енді. Жоқ болса Тошымбетов Исламнан сұраң. Ау, жоқ болса Тошымбетов Исламнан сұраң. Давай. 18 мың берің. Болмаса өздері қасаптан сұраң. А, түсінбей қалды. Давай. 20 мың ба? 102 мың шапала құрып қояйық қане. Молодцы, красавица. Осы үйдім жүріп бір күн сиган болып кететін шығармын мен. Рахмет, әзіл ғой. 184 мың сом, 102 мың сом. 2 мың сом. 286 мың сом шапалақ қайда? Молодец, красавчик. Ой, красавчик қой менің інім деген. Бірінші орын күйеу жоранікі. Шапалақ ұрып қояйық. Молодец, красавчик. Рахмет. Құдайым екі жастың бірінші перзенті ұл болсын. Құдайым қыз болсын. Келешекте Рупаттай інімізбенен Нилупардай келініміздің Құдайым ұлы да қызы да көп болсын деп 73-лер, 74-лер ұл қыздарыңызға достары, группаластары, туысқалары шапала құрып қояйық екеуінің құрметіне. Рахмет. Ал енді Шарапат, Лейла, екеуіңізге көп-көп рахмет. Екеуіңізге бір тиын жоқ, отырып алыңдар екеуіңіз. Рахмет. Қызметтеріңіз Алладан қайсын. Ал менің қолымда 286 мың сом ақша бар. 286 мың сом ақша бар. Мен осы 286 мың сом ақшаны где-то 20 минуттан кейін бірінші орынға конкурсқа викторинаға шыққан жігіттерге, қыздарға бергім келіп отыр. Ал қазір осы 286 мың сом ақша Рупаттың айдай кішесі Маринаның қасында тұра тұрсын. Шапала құрып қояйық кішесіне. Кіше, мынау 286 мың сом ақша 83-тің жігіттеріменен ішіп қойма. Аманат мынау. 20 минуттан кейін аламан. Әділ ашағама айт. 14 мың сом үстіне қосып 300 мың сом қылып маған қосып берсін. Бірінші орынға 300 мың сом шапала құрып қояйық қане. Төрт жігіт, төрт қыз таярланып отырсын.
парғы жоқ. 18 жастан 78 жасқа дейін қыламны аузында тісі болса бол таярланып отырсың ғаны. Бірінші орынға 300 мың сом, ал әзір ортада 20 минут антракт музыка. Осы жерде ұрпаттың әкесі Бердақтай ағамыздың достары 73-тің 74-тің жігіт қыздарының үрметіне дискотека, восьмидесятый, модерн толкин. Одан алдын, Линда Денис топарының гөзал қызлары испанский әжайып бір ойынға сіздер үшін ойнап береді. Тамашалаймыз ғана кеп, ортаға ешкім шықпаймыз. Испан халық ойыны. Ауды. Құдай-ау, ойна. Ислам шошаңламай отыр аға. Ауды. Испанский танец, Линда Дэнс. Опа! Шапалақ қайда? 73-лер шапалақ, қартайып қалдыңыз ба? Дошып беді вистамаға ортаға шығып ойна. Бәрекелі қыздар. Жарық етерлер ау, не қылдыңыз сіздер өзі? Құдай. Осындай ойынды көріп жасағың келеді ғой, өсер аға, жасағың келеді ғой. Өсер аға көзін үзбей ойынға қарап отыр. Молодец, красавчик. Демек өсер деген көлі жас еле, өсердің көлі жас деген. Молодец, красавчик. Мен де орында отырмай, тұрмай осы жерді. Әзіл ғой. Рахмет. Қыздар аман болсын. Рахмет. Ал енді құрметті достар, құрметті қонақтар, мына тойханамыздың, яғни қабасалардың сіздерге деген екінші тамағы тайын екен. Тамақтың құрметі бар. Тамаққа құрметсіздік қылмайық. Сіздерге тамақ беріп, ортаға ойынға шақырсақ, бұл тамаққа деген үлкен құрметсіздік болады. Жаңа ғана халықтан жинаған 286 мың сом ақша бар. Соның үстіне ажағасы әділ 14 мың сом өзім қосайын деп мен қоймай отырды. 300 мың сом ақша бар. Сол ақшаны ұтып алайық. Әділ менің Маринаның қалтасында қалып қоймасын. Ортаға жүрегінде оты бар. Ұрпаттың тойының көркіне көркін, сәніне сәнін қосатығын ұрпаттың 4 жорасы, ұрпаттың 4 қадірданы болса, Нүлупардай келініміздің бүгінгі бақыт кешесіне өзінің көркіне көркін, сәніне сәнін қосатығын 4 подружкасы, 4 туысқаны болса,
ортаға 18 жастан 78 жасқа дейін 4 жігіт қыз келеміз пар-парымен. Бірінші орынға 300 мың сом ақша. Бәрекелді. Марғымат келеміз ортаға той көтері тұғын төрт жігіт төрт қыз. Төрт жігіт төрт қыз. Төртеуі төрт жақтан болсын. Жігітлер төртеуі төрт жақтан, қызлардың төртеуі төрт жақтан. Бірінші орынға 300 мың сом ақша. Ақшада тұрған әңгіме жоқ. Ең басысы Рупаттай інімізбенен Нилуфардай келініміздің тойы бір мәнілі, мазмұнлы, бір қызықлы өтсін. Оған дейін тойға келген қонақтар алдына тартылған екінші тамақтан алып отырсын, ал тілек айтып отырсын аталары менен мамалары. Олай болса, мінекей, біреу, екі, үші, төрт қыз, біреу, екі, үш, үш жігіт, әнекей, жігітлер, жігітлер, мынау не деген пазор, мынау не деген пазор. Қазір Өзбекстанда статистикалық мағлұматларға сүйенетін болсақ, 8 қызға 1 жігіт турге батыр. 8 қызға 1 жігіт турге батыр. Бірақ үйдегі біреуін зорға бақып отырмыз біздер бар ғой. Енді бағайық десек, құдірет жетеді, бірақ күшіміз жетпей жатыр да. Дуғы жетпей жатыр да. Бір жігіт бар ма? Дуғы жететін бір жігіт. Молодец, красавчик, кел. Мына жігіттің дуғы жетеді. Өзі спортсменге ұқсайды ғой. Уалейкум ассалам, ассалам алейкум. Біреу, екі, үші, төртеу. Мынау, өзіңде келін бе басқа ма? Семейный ма? Семейный ма? Так, класы? Коллектив жора, Рупаттың коллективі. Рупаттың коллективі, сіз? Рупаттың саламаттың жорасы. Рупаттың інісі саламаттың жорасы. Інісі, бір жағына інісі. Сіз? Кімнің балызы? Рупаттың? Расул дегенің? Түсінбедім. А, Рупаттың қайын балызы. Енді сүйдеп отырмаң ғой мен. Не түсінбейсің, не сен деп қойсаң. Рахмет. Құда бала. Рупаттың қайын балызы. Бәрекелі. Төрт жігіт төрт қызға шапалақ ұрып қояйық. Төрт жігіт төрт қызға шапалақ ұрып қояйық. Енді құрметті қалайық. Одан алдын жігіттер қыза бір сызықта, бір қатарда, бір кабельде, бір ракошкеде біреу-біреуге кесент бермей, бір қатарда тұрып алайық. Бір қатарда. Қалай, сызықты үйренбей қалдыңыз ба не? Бір қатарды. Ал, ақұдайлар отырың ағыда, қызым отыр. Тек ортада оператор, фотограф, тамада, төрт жігіт, төрт қызғасының ортада. Фотографлар, бірақ ешкімді суретке түсірмейміз. Ойының кезінде ешкімді суретке түсірмейміз. Мына ойын болып атырғанда, кім суретке түссе, суреті күйіп кеткен құдайым. Ал жігіттер қыздар, тойға қош келіпсіз. Сіздерге де осындай тойлар несіп етсін. Қазір мен сіздерді қинамайман.
ең обычный музыкальный танцевальный ойын болады. Һәркем өзінің парымен бір команда болады. Һәркем өзінің парымен бір команда болады. Бірінші орынға 300 мың сом ақша. Әділ аға мен не патва дей. Бірінші орынға 300 мың сом. Дәурен, ақшада тұрған әңгіме жоқ. Ең басысы не қылу керек Дәурен? Тойды көтеру керек. Тойды көтеру керек. Онда көтеріп тұр тойхананы, яққа сарайды. Одан кейін не қылу керек? Той қызықлы болу керек па? Той қызықлы болу керек. Молодец, красавчик. Той қызықлы болу керек. Одан кейін не қылу керек? Тойды главный мазмұны өткеру керек. Тойды мазмұны өткеру керек. Одан кейін не қылу керек, балдыз? Одан кейін. Білмей тұрмын ғой. Білмей тұрмын. Сенің кредитің бар ау деймін, ә? Кредитті жауы керек деп қойса, шапала құрып қояқ қалай екен құда балаға. Молодец. Құда балаға ақша керек болып тұр, кредит алған. Ал олай болса, жігіттер қыздар, бәріңізге әумет. Той көтерейік. Үйленгендер күлленін, үйленбегендер үйленін, күйеуге шыққандар бақытты болын, күйеуге шықпағандар Лейла, Құдайым үлкен қыз болып сен де күйеуге шығып кеткенсің. Аумин. Ойынды бастаймыз. Ойынды бастаймыз. Ойынның шарты былай. Бірінші, мына ойынды тамашалау үшін мына адамның баласына, адамның баласына, оу жамашаға, біріншіден сабыр керек. Екіншіден тәртіп керек. Үшіншіден тынышық керек. Так что, жігіттер, тынысланып отырайық. Ортаға ешкім шықпайық. Жаңа айтқанымдай, оператор тамада, фотограф, төрт жігіт, төрт қыз ортада. Ойынды бастаймыз. Ойынның шарты былай. Тыңлап тұрайық. Сары жігіт жылама, сары бала жылама. Музыкант жігіт музыка қояды. Сол музыкаға ойнаймыз. Әр команданың аты болады. Мысалыға, кімге қандай миуі ұнайды, сол миуінің атын таңлайды. Алма, жүзім, апельсин, ерік, шабдалы, банан. Мысалыға, келін сізге қандай миуі ұнайды? Алма. Алма. Қандай алма? Қызыл алма. Қызыл алма. Қырмызы алма ұнайды екен, шапала құрып қояйық. Одан кейін қарындасым сізге қандай миуі ұнайды? Апельсин. Апельсин. Апельсин дейді, шапала құрып қояйық. Лейла, сізге қайсы миуі ұнайды? Клубника. Қойш, маған да клубника ұнайды. Дано, шапала құрып қояйық. Одан кейін сізге қайсы миуі ұнайды? Жүзім. Жүзім. Қандай жүзім? Қызыл жүзім. Келін бармақ па? Шапала құрып қояйық. Алма, апельсин, клубника, жүзім, шапалық қайда? Музыкант жігіт музыка қояды. Мен команда екі алма деймін. Екі алма ортаға шығып, екі ортаны айырады. Екі алма ойнап атырған уақытта мен бірден апельсин жегім келіп қалады ғой мен. Апельсин деймін. Екі апельсин ортаға шығады, екі алма ізіне қайтады. Апельсин ойнап отырған уақытта мен клубника жегім келіп қалады ғой бірден. Біздің аппетит өзгеріп кете береді та. Клубника деймін, екі клубника ортаға шығып, екеуі құтырады екеуі. Ана аяй көйлекті айландырады. Одан кейін бірден жүзім жегім келіп қалады ғой мен. Жүзім деймін, екі жүзім ортаға шығады. Еркек жүзім нормально ойна, яқшы ма? Ал түсінікті ма? Олай болса, группа поддержка. Маэстро музыка. Команда екі алма. Жібір. Қане. Ау де. Ой, молодцы. Дәурен, бас. Молодец, красавчик. Ойна. Ой, молодцы, братишка. Ойна. Шабалак.
Get
бас, красавчик, бас! Оп-оп-опа! Шапалақ ұрып бәр. Ал ортада өнер көрсеткен төрт жігіт, төрт қызға бір қол шапалақ болсын. Енді бақалаймыз. Хадал дауыс береміз. 300 мың тайым ба? Сина тағам менен жамаш ішіп қоймады ма? Давай, давай. Олай болса, достар, менің мынау класыласым, менің мынау құрдасым, мынау тағы менің коллективім, мынау бүгінгі тойдағы құдаша, мынау Ұрупаттың інісі Саламаттың жорасы, Ұрупаттың братишкасы, мынау Ұрупаттың қайынбалзы. Ей, тістеріңнен сенің красавчик. Деген болмасын, деген болмасын. Өнерді хадал бағалайық, өнерді жерге тасламайық. Кім қалай ойнады, соған хадал шапала құрайық. Демек ортада өнер көрсеткен команда екі алма! Отыз алты адам. Ортада өнер көрсеткен команда екі апельсин! Алты адам. Алты адам. Сіздер тәуір, отыз алты адам. Одан кейін ортада өнер көрсеткен команда екі клубника! Қырық бес адам. Одан кейін ортада өнер көрсеткен команда екі жүзім! Қырық алты адам. Молодец, молодец. Алма, апельсин, дәш-дәш. Дәш-дәш. Жатсай палатаңа. Дәш-дәш. Дәш-дәш. Ал бізде пенал. Бізде пенал. Жүзім против екі клубника. Клубника кел мына жерге. Клубника кел. Еркек жүзім берге. Екі жүзім кел мына жерге. Ал пенал. Фотограф, фотограф, фотограф тоқта. Келінге тамашаласын. Ағыда қызым отыр. Кімге бірінші орын несіп етеді? Тамашалаймыз. Ал кетті. Группа поддержка Маэстро Музыка. Жібір. This is worldwide to infinity. You know the roof on fire. We gon' boogie, hoogie, hoogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We gon' drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell him, baby, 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 I'm on fire. I tell him, baby, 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 Winner, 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 winner,
Өсер молодец. Өсер. Бекенам алысып айтыген бекен аға. Молодец, бекенам өсер, молодец. Ау. Кел. Не болды? Не болды? Не болды? Бір ойынға, бір қызға жарамай қалдың ба? Не болды? Не болды сонша? Өзі ойнағаның 3 минут оған су жіберді. Не болды? Аңсат емес пе енді? Аңсат емес. Жағдайын қиын екен онда сенің жағдайын қиын екен. Шапалы құрып қоя. Ал кел. Құдай құдай. Күліш күліш. Маржандай тістерің қандай сенің. Әттен қыз емес пе, қыз бағында тиіп алатаймыз қамбар. Шапалы құрып қоя. Ал ортада өнер көрсеткен екі жігіт екі қызға шапалы құрамыз тағы да. Марина қайда? Марина қайда? Ақшаны беріш. Марина. Марина, давай проценті мен ақшы бердім ғой, саған берші. Қанша? Бағана өзің бер. Мынау үстіндегі проценті. Қанша? Давай 15 мың. Мен 14 мың деп едім, енді халық көріп тұрды, ызашын қайтарып берейін. Шапалы құрайық. Ал менің қолымда 300 мың сом ақша бар. Кімге несіп етеді көрейік қанекей. Ортада өнер көрсеткен команда. Екі клубника! Команда! Екі жүзі! Молодец! Молодец. Көк нәушелер елі отырсын орнына. Нәуше отыр орнына. Команда 200!
Команда екі клубника! Гусир аға, қайсы ұнады? Клубника? Гусир ағамын клубника жегісі кеп отырған екен. Балинсаға қайсы ұнады екен? Жүзім. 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 Радомдағылар жүзім деп атыр. Жүзім. Света, Света кішеме қайсы ұнады? Клубника. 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 А қатылар, сен клубника жегіңіз кеп отыр ма не? Клубниканың сөзі оны бітті ғой, мен сіздерге қаяқтан клубника тауып беремін. Ал клубника жүзім деп атыр. Клубника жүзім деп атыр. Маған екі жігіттің де екі қыздың да ойнағаны ұнады. Ал мына жақ көбісі жүзім, мына тәріп көбісі клубника деді. Ал ортада тұрған мен тамада, маған екеуі де ұнады. Шабала құрып қояйық қане. Себебі неге? Себебі сонша келген қонақлардың ішінен төрт жігіт, төрт қыз шығып ортаға той көтерді. Өнерін көрсетті. Бір қол шапала құрып қойсақ арзиды тағы да. Менің қолымда 300 мың сом ақша бар. 300 мың сом ақша бар. Мына ақ көйлекке 75 мың. Қызыл көйлекке, костюм шалбарға 75 мың. Тістері маржан красавчикке 75 мың. Мына қара бала атың кім еді? Карамат. Атыңам Карамат па? Сенің бүгін настроениең жоқ қой, что-то не болды саған? Өз түрің сондай ма, настроениең жоқ па? Әзіл ғой. Ал олай болса төртеуі теңлік, достық жеңді. 75 мың сомнан шапала құрып қояйық қане. Молодец, красавчик. Жібер, ойна, ойна, ойна. Стоп, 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 стоп. 75 мың сом нелерді қылмайды, Құдай ау. Болды. Ойнадыңыз ба бәріңіз? Молодец. Ал, мынау красавчик саған. Екеуіне 150-ден берейін ба? Не деген красавчиксің сен? Оны ана қайынбалдыз. Ана қара жігіт айтады да. Ана қара жігіт айтады. Екі қызға берейік дейді. Сары жігіт не қыл дейді оған? Қара күшілі ме, сары күшілі ме? Екеуі тең бе, көрейік. Көрім, көрім. Мынау қиналып айтып тұр. Тұр, тұр. Тұр, тұр дейді. Тұрсап айтса? Көрейік, көрейік. Көрейік? Көрейік дейді. Көрсек, көрейік. Молодец, рахмет, красавчик. Үшке бөле қойын, қиналып. Яқ, мынау жігіт қо. Екі қызға берейік. Енді отырыңыз шешім орылаңыз. Отырыңыз шешілер. Ақ көлік кел. Ақша керек болып тұрмайды. Ақша керек болып тұрмайды. Қойшы. Керек емес пе? Онда 300 мыңды екеуі маған беріп кетті, прикинді қойсаң. Шабала құрып қояйық. 150 мың сомнан екеуі бөлісіп алады. Кел ортаға. Кел, кел, кел. Ақ көйлек, ақ көйлек, қызыл көйлек, кел, кел. Үш санай ма, алсаңыз алын, болмаса бір дейін жоқ сіздерге бар ғой. Бір, екі, екі ярым, екі бүтін оннан сегіз, екі бүтін оннан тоғыз. Құдай ау, бүгін 300 мың сом қосымша кім алып кетті, кім ойлапты мені алып кетеді деп. Алла, шапала құрып қояйық қане, шапала құрайық екеуіне. Мыналарға ақша керек емес, мыналарға. Ұстап тұр онда, ұстап тұр. Бәрекелі, екі қызға шапала құрып қой қане.
береміз, міне. Отырасыз ба, отырмайсыз ба бүгін? Шапалақ ұрып. Рахмет. Ал басқа ойыншылар жоқ па еді? Кім? Ортада 20 минут антракт музыка, одан алдын love story ма, фотошоу ма? Love story. Рупат әмде Нилуфарда келініміздің ажайып тойға таярлаған love story. Тамашалаймыз. Ортаға ешкім шықпайық, отырған жерде тамашалайық. Маэстро. Не сөйлеймін мен? Не сөйлеймін мен? Не айтайын мен? Жесат айтпай қойым. Сөйлеп тұр дейді, бір анекдот айтып берейін, өсер туралы. Өсерім кетіп қалған екен. Олай болса, құрметті достар, осы жерде бүгінгі кешеміздің қаһарманы, бүгінгі кешеміздің маликасы, Руфат інімізбенен Нилуфарда келініміздің бүгінгі өздерінің әжайып тойға осындай сіздердей қонақтары үшін, сіздердей қадірдалары, сіздердей достары үшін даярлаған әжайып love story тамашалаймыз. Одан ары қарай тағы да ортада 20 минут антракт музыка болады. Ал бұның бәрі той, бұның бәрі әзіл еді. Егер кімнің кеулеріне тиген болсақ, осы жерде тұрып өзім ортада бәрше ағалардан, жеңгелерден, үлкен аталардан, әжелерден, апалардан, жездерден, іні қарындастардан кешірім сұраймын. Себебі бұл той, бұл ойын еді. Ағалар, жеңгелер, өсер қапа болдың ба? Қапа болмады ма өсер? Өсер қапа болмаса болды ғой. Онда кеттік, маэстро музыка. Марғымат. Яккасарай тойханасы бүгін қызметіңізде. Универсал синема тағыда. Мониторға диққат аударайық. Руфат, Нилуфар, Love Story сіздер үшін ғана екен. Бақытты болың, Руфат, Нилуфар, бақытыңызға көз тимесін.
дес. Индеместен үйдей бәле шығады деген осы шығар. Рупат, сен индемей жүріп, сен романтик екенсің, о сен бала. Молодец. Мына Болливуд пенен Голливудтың жұлдызы дүниеде екінші орында тұратын актер Шахрухан мынандай рөлге түскен жоқ қой өлі. Молодец, красавчик, шапалақ ұрып қояшы мынаған. Ал енді осы жерде бүгінгі кешеміздің қаһарманы, бүгінгі кешеміздің маликасы Рупаттағы да Нилупар осы тойға келген бәрші қонақлар үшін аталары, апалары, ата жұрты, дай жұрты, қайын жұрты қала берсе бүгінгі тойын қуанышын бөлісуге келген бәрші достары, қоңыслары үшін ортаға шығып бір лирикалық қосыққа енді екеуі бір вальс ойнап берсе. Тамашалайық. Рупат Нилупардың атқаруында келін күйі бақыт вальсі. Тамашалаймыз. Рупат, кел, романтик. Линда Денис, Линда Денис. Тур айттым ба? Линда Денис. Аққу десе аққу екеніңіз ғой, төртеуіңіз бар бұл. Келін ғана. Рупат Нилупар ортаға. Мен оған дейін өсердің қасына барып, бір кітай демалай. Sen jaslarga madan gozalsan sen oqlı bosta hayajon da dugonalar havasta ay putushmi yongam naxot senga erishdim mening baxtim men aqildim kel yashaylik biz birga bizning ertagimizda Mani chida ikimiz oxirgacha Eng so'nggi nafasgacha To o'lim ajratguncha Yaxshi yomon kunimda Bo'lasan u yonimda Shapaloq, shapaloq, shapaloq Opa! Kel yashaylik biz birga bizning ertagimizda Do'stu dushman ichida ikimiz oxirgacha Eng so'nggi nafasgacha to o'lim ajratguncha Yaxshi yomon kunimda bo'lasan u yonimda
Бәрекелі, бақытлы болыңлар, жастылар, Рупат, Нюлюпар, рахмет, Линда. Ау, мынау Нюлюпар, мен сіздер Нюлюпар деп атқан жоқ па, Линда деп атқан сіздер. Ашулана бермес, а? Рупат, Нюлюпар, бақытлы болың, бақытыңызға көз тимесін. Линда, Денис Топарының бір-бірінің гөзал қызлары бүгінгі тойымызды әжайып қылып өткерді, рахмет. Ал енді ары қарай ортада 20 минут антракт музыка. Кім ойнаса, кім күлсе тағы да аяқ қолдары талмасын. Бәрше коллектив, группа, класс, атажұрт, тайжұрт, қайынжұрт, қоңысы қоба, 74, 73, бәрі 95 ортаға кетті. Маэстро! Жібір! Иә! Ажағасы Әділ Марина құтлықлайды Диджи Барған ешім үшін ешлер бұл құсы Yaşlar yaşamın markama El amor me quema La música suena La noche de cristales Belleza el cela El amor me quema La música suena La noche de cristales Belleza el cela O male sin pala O matelano de samba La noche de cristales, belleza el cielo, el amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cielo. Thank you.
sin corazón. Dame mi vuelta, dame más tu duro. No te canse ahora. Y me da la mesa para jugar. Rufatin, Ponslar, Resolution. Resul Ponslar, Rahman. Danza duro, no te canse ahora. Esto solo empieza. Mueve la cabeza. Bring the action. When you have this in the club, you gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club. They're watching us. They're watching us. They're watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We sayin' oh, we oh, we oh, we oh. You are now, now rockin' with Will I Am and Britney, bitch. Bring the action. Rock and roll, everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo. Rock it out, rocking out. If you know what we talking about, burn it up and burn down the house. Half, half, hey, yo. Turn it up and gon' turn it down. Here we go shake the ground. Cause everywhere that we go, bring the action. When you hear this in the club, you gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. You gotta check, turn it up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You see them girls in the club, they looking at us. They looking at us. They looking at us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna see you. Resolution. Bet bitin taş tat. Bit bitin basat. Baldızlara bak. Sen diş bitin zat var. Eşkim. Eşkinge aytpa. Astar tam это. А где твой план, что все это заработало? Как гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментам гиттам архтап жоп, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь. А где реагенты, чек не глаза. Кармане пятка и пятка, тохта. Кармане пятка и пятка, тохта. Там наполовину как терем. Все злые будто бы учили слизерин. Надо по-быстрому отправить визеры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах, не презирай. Ризлы замаскированы под сигарет. Суровые гризли купили конфет. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пять, на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, веки под свинцом, без паники. Если углубляться, то помимо анатомии, сегодня познакомились с ботаникой. Кармане пятка и пятка, тохта. Кармане пятка и пятка, тохта. Я дядя за Вархмат Урфатын, а жапалара Амина Гульзирашын. Амина Гульзира Вархмат. Кмыш колына, эбин
Senin adamını beni alta yerinden çatlatıyor. Ağzını nasıl kızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibin olamadım ya. Sarma erkek, niye seni şımarık yaslar mahvoldum. And dust yourself off and back in the saddle. You're on the front fire, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's off, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, waka, waka, eh, eh, tamina, mina, it's time for Africa. Listen to your dad, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment. Hesitation. Today's your day. I feel it. You pave the way. Believe it. If you get down, get up. Oh, oh. When you get down, get up. Hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. It's Mr. 305 checking in for the remix. You know that at 75 Street. Yeah, that was Zamar Ahmad. Juralara Johnny, Juralara Shun. Que hola, Omega. And this is how we gonna do it. Dale. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. Rumba, sí. Ella quiere su rumba, go. Rumba, sí. Ella quiere su rumba, go. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner gozar. Tú tienes la
Рахмат яшлар үшін, яшлар бақылсын. Рүфәттің бәл шәкелетіндер Мұхаммед, Асылбек, Құрал, Нұрдәулет үшін, рахмат. Құрал, Асылбек, Мұхаммед, Нұрдәулет, рахмат. Рүфәттің бәл шәкелетіндер ешамыз. Grab somebody sexy, tell them hey. Perform for a princess, but tonight I can make you my queen and make love to you endless. It's insane the way the name growing, money keep flowing. Hustlers moving silent, so I'm tiptoeing. So keep blowing, I got it locked up like Lindsay Lohan. Put it on my life, baby. I'm gonna give you a ride, baby. Can't promise tomorrow, but I promise tonight. Die. Excuse me, and I might drink a little more than I should tonight. And I might take you home with me if I could. Yenerimiz rahmat, Dürü Kadirov, Dürü Karidiyev üçün rahmat. Dürü Kadirov üçün, yaşlarım üçün, yaşlar bağlı. Кадиров Фархма. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Опа! Шасар Йошамыз ғаны, күлірік, бәрші Рупақтың достары, жоралары, Қара дәуран, Россиядан қара дәуран, тағы да жоразы Карис дәуран құтықлайды. Үш дәуран ағасы Әділ Марина, Әділдің жоралары. Королева танц пола, виски кола, королева танц пола. Без амин из мне двух, за собой ведешь паровозик чух-чух. Губы ласкает твой слух, как не любит тебя девочка, ух. Головинский сразу до дна, ты танцуешь так, словно одна. Где пальмы в ночи, словно звезды горят. Ажағасы Әділдің жоралары, Зинат аға, Жүрик аға, Жамаш аға құтықлайды. Королева танц пола, виски. Қане жастары ұшамыз. Королева танц пола. Опа! Ердағыға тойларыңыз құтлы болсын тағыра. Королева танц пола. Жорасы Жамаш, Зинат, Жүрик ағаларымызды бірмінді. Әділ ағамыздың жоралары. Едемімізді мұрқмат бұрындық аталары, құтлы мұрат, мамалары Малике үшін. Еден Рүфәттің үнісі саламаттың бәлші жұралар үшін Лезги Камархмат. Бұрындық атасы құтлы мұраттың шаңырақ атына. Ағылап Малика бұрындық атасы үнісі саламаттың бәлші достары. Құтлықлайды Кавказ Китанис Лезги Кам. Бұрындық аталары құтлы мұрат. Мамасы Малике үшін, Рүфәттің әнісі саламаттың жұраларым арқыма. Ал сұмета кіше ойнаймыз қаре. Қаре. Ал сұмета кіше қалып қоймағаны. Алды. Жүбір.
Ramazan Kıbrat Valika. Enesi Salamattin Berşi dostları tabi da. Kafkas Gitanis, Elis Gita. Ferden Braşkısı Rasul Marhmat Komisarı Liz Zivar Apamız Bilir Komisarı Zivar Apamız Bilir Bilir Apamız Erşanlara Katlı Adil Akasın Uşanları Zinat Akamız Erşanlara Katlı Zivar Acaba Yüferdin biraz çıksa biraz sürüşün. Yine merhamat. Yüferdin biraz çıksa biraz sürüşün. Yüferdin biraz çıksa kalitifleri merhamat. Yelinden bin bir balası, baylık dolar.
Berdak ağamızın jorası, Doşınbetim İslam ağamızın şanırağı atınan Karakalpakşa, Karakalpakım. Yedirin size merhamet. Berçe Rüfettin Moskva'dan, Kazakistan'dan berçe cirolları için. Yine Doğran için merhamet. Moskva'dan Doğran için. Kazak şabiyelimiz.
Барбан енді яшылар үшін, яшылар бау қошсамын. А, қоңыстары мұрар шек ешім. Let's get it started.
Şembi balarımı şuna akarır koşsamız bakma. No me la tumba, Hakuna Matata como Timón y Pumba. Voy pa' leyenda, así que dale zumba. Los dejo ciego con la vibra que me alumbra. Haters pa' la tumba, nosotros pa' la rumba. Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. Baby, tonight's like fuego. We bout to spend the dinero. Жасар Йошамыз ғана.
Рахмет, достар. Ойнаған аяқ қолларыңыз талмасын. Ортада тағы да ешкім қалмасын. Отырып алайық, жайғасып алайық. Ортан ашайық, ортадан қашайық. Ал енді гасаз, гасаубет дегенде, нәубет тағы да бізге. Үрметлі достар, үрметлі қадірдалылар, үрметлі бүгінгі қуанышлы той иелері, тағы да бүгінгі тойымыздың қадірдан бәрші, 7 жастан 78 жасқа дейінгі бәрші қонақлары. Әуелен бар Рупатта енімізбенен Нилуфарда екеніміздің бүгінгі бақытты той кешесі бәршеңізге тағы бір мәрте құтлы мүбәрек болсын. Ал енді, үрметлі достар, осы жерде Рупаттай інімізбенен Нилуфардай келініміз бағана тойдың басында маған екеуі бірдеңені ілтимас қылып еді. Бүгін келініміздің тамағы сәл самалап, айызлап қалған екен, айыпқа санамаймыз. Бірақ Рупаттың да, Нилуфардың да Аллаға шексіз шүкірлері болсын. Екеуі де осы дәрежеге жеткерген ата анасына, бүгінгі тойға келген туысқанларына, достарына, қадірдалларына, бәрші қоңысларына деген міннеттаршылығы Алла Тағаладан шексіз. Әсіресе Рупат әмді Нилуфар екеуі, Мұрат аға, өзіңіз біздердің атымыздан осы дәрежеге жеткерген үлкен атамызға, үлкен әжелерімізге асқар таудай, әкелерімізге қадірдан мехрибан аналарымызға, барлық туысқаларымызға өзіңіз микрофоннан біздердің атымыздан бір алғысыңызды айтып, міннеттаршылығымызды білдіріп қойсаңыз деп еді. Үрметлі аталары, 73-лер, 74-лер, тағы да ата жұрт, дай жұрт, қайын жұрт, коллектив, группа, класс, қоңысы қоба, бәрі-бәрі, Рупат пенен Нилуфардың атынан мен өзім сіздерді бүгінгі екі жастың бақыт тойымен тағы бір мәрте құттықлаймын. Осы екі жастың атынан бәршеңізге шексіз, екі жастың атынан өздерінің міннеттаршылығын білдіремін. Бағана тойдың басында айттық, келісім, закон ес закон, ортаға шығып ешкім тілек айтпайды дедік, айтылмайды. Хаттегі достарда, хаттегі келін кеуді айтпаймыз деп атырыпты. Енді осы жерде бүгінгі тойымызды жұмақлаймыз. Рупаттай інімізбенен Нилуфарда келініміздің бүгін ялла тойында ұшырастық. Класс, айтасыз ба? Яқшы, айтсаңыз, айта қойын. Дәуренді көзім қимай атырау. Дәурен өзімнің інім ғо. Сәрі дәуренді, кәрис дәуренді, қара дәуренді өзім інім ғо. Бәрі өзім інім. Яқшы, Рупат, осы жерде өзіңнің қадірдаларың бар, сенің сағынышларың бар, сенің достарың бар, бірге ойнап өскен, бірге оқыған класслас, жора жолдас, құрбы құрдастарың, 95-тің жігіт қызлары ортамызға марғамат қане. Келеміз. Дәуран бастаған, Азамат әмде басқалар оны қошлаған, бәрі ортамызға. Маэстро, музыка. Марат, бір тілек. Ұстынан кейін келін кеуді шығарып саламыз. Ал жігітлер, қыздар, тойларыңыз құтлы болсын. Екі жігіт, екі қыз тілек айтса қалай болады? Мақұл ма? Сары Дәуран, той құтлы болсын. Әуелен бар, бәрсеге ассалам алейкум. Бүгінгі тойға келген меймандар, міне бүгін 2021-дің ұмытылмас бір күні. Рупат жора, сүйгеніңе қосылып атсаң, ләйім бақытлы ол. Міне өмір жолында сүрінікпей, өмірді дауым ете бергесең қалған жағында. Ләйім үйіңе барсақ, жақсы күнге, жақсы ниетке барайық.
Нилупар, сілеге бақыт тілеймін. Со қалы көлдің менімен деген семьяларының бірі болғай со. Со құрдасыланыз бенен со бақытлы көріністі көріп жүргеміз. Со бақытлы болын. Со менің атынан. Рахмет, рахмет 95-лер, жігітлер, қыздар, тілеклеріңіз қабыл болсын. Тойларыңыз құтлы болсын. Құдайым, тойдан басың шықпасын. Той тойлап жүре берің. Ал енді Рупат пенен Нилупарды бүгінгі бақыт тойларымен құтлықлап, бетлеріне сүйіп, есілке бір сүретке түсіп аяқ. Кете, маэстро. 95-лер, бәрше достары. Құдай қалесе, әзір жездесі Мақсет ағамыздың шаңырақ атынан бір екі қосық антракт музыка болады Мақсет аға. Одан үйге қайтамыз аға. Рұқсат па? Ал. Қарақалпақша. Давай, давай. Қарақалпақша 15 мың, өзбекше 10 мың, қазақша 7 мың, зарубежный 5 мың. Қайсысы? Ал олай болса, достары қадырдалар естелік үзіреге түсіп қой. Әзіл ғой, дайы әзіл ғой. Енді осы жерде бәрше тойға келген достарының атынан, қадырдаларының атынан әжайып ортада екі қосық антракт музыка болады. Пайтақтымыз Нөкс қаласынан келген красавчик, красавчик қабасалардың күйі боласы, жезесі Мақсет ағамыздың шаңырақ атынан, әмде папасы Бердақ ағамыздың жорасы өсер красавчиктің атынан бір қарақалпақша. Айбек, қарақалпақша жоқ па? Қарақалпақша тәсіліп қапты айы. Давай, екі қосық болады ма? Қандай екен мен білмеймін. Кетті. Маэстро музыка. Екі қосық. А, болмайды екен ұлыма. Қосық жоқ, келінге шығарып саламыз. Екі қосықтың ләжі бар ма Айбек? Екі қосық бер енді, уәде беріп қойдық қой. Екі қосық Айбек. Ұят болады енді. Айбек. Ей, бір қосы қарақалпақша. Жорасы өсер красавчиктің үрметіне. Әй, өсер. Шебер. Әде. Опа. Әді қызымың ойларға салды. Қаша қозғалды. Уахай! Қарып бүгін ақ көріп келейін. Қашан! Көздеріңіздім ядымда қалды. Құдай ау! Бір ару қызымын ойларға салды. Жүреккенім бас қаша қозғалды. Қарып бүгін ақ көріп келейін. О, көздеріңіздім ядымда қалды. Барат! Жездесі Мақсет ағамыздың шаңырақ атынан. Бердақ ағамыздың жорасы өсер әмді ислам ағаларымыздың шаңырақ атынан. Бағадыр ағамыз тағы да ершамыз қалы. Қайсы бабаш! Сұлуым, жанда жұлуым, менің сұлуым, көзімнің сұлуым, сұлу-сұлу.
Құдай бәрігілі. Жезесі Мақсет ағамыздың атынан тағы бір мәрте құтлықлап, бүгінгі бақытлы жастарымызды әжайып саз сөйбетпен біргелікте шығарып саламыз. Бақытты болың жастар, осы ақырғы музыка жезесі Мақсет ағамыздың шаңырақ атынан тағы да шығарып салайық, шығарып салайық қане. Ахей! Опа! Құтлы болсын ғошақ жігіт ау, тойлауырыңыз. Мақсет аға! Тойлауырыңыз, тойханаға жарасады, нұр жамылғана бойлауырыңыз. Тойханаға жарасады, нұр жамылғана бойлауырыңыз. Ау, ахей! Ау, ахей! Ау, ау, ахей! Қазанында май қайнасын, құмағында шай қайнасын. Төрінде бөбеклер ойнасын, және болсын тойларыңыз. Төрінде бөбеклер ойнасын, және болсын тойларыңыз. Ау, ахей! Ау, ахей! Ау, Рупар, Нилупар, бақытты болың жастар. 95-сер, бәрекелі. Рахмет, рахмет. Енді ішпей, бүлдірмей үйлеріңізге бар.